Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Ижкарысь 1400 пала коркаосын улӥсьёс шуныт понна выльысь лыдъям-чотам тыриськонъёсын ужкагазъёс басьтӥзы. Ма муген? Ужалоз яке ворсамын луоз УдГУлэн Можгаысь филиалэз. Югдурысь потон сюрес дышетон учреждениын утчазы кар но лымшор пал ёрос кивалтӥсьёсын ӵош. Нош история педагогъёс дышетонъя выль куронъёс сярысь вераськизы. Нылпи табере историысь учырез тодэм сяна, солэсь ма муген кылдэмзэ но валэктыны кулэ. Та но мукет иворъёс рос-прос. Ижкарысь трос квартираен 1400 пала коркаосын улӥсьёс шуныт понна выльысь лыдъям-чотам тыриськонъёсын ужкагазъёс басьтӥзы. Ог 70 процентэз платёжкаос мукет толэзьёсын ӵошатыса бадӟымгес лыдпусэн, 30 процентэз пала пичигес. «Энергосбыт Плюс» огазеяськонлэн удмурт ёзэтаз валэкто: выльдӥськонъёсын лыдэ басьтэмын, кӧня шуныт мынӥз сояз яке таяз корка. Али туэ ар понна «Энергосбыт Плюс» организациялэн сайтаз вань информациез предварительный, кытысь можно учкыны, кӧня начислить каремын вал 2017-тӥ ар понна быдэс коркан. И кӧня возьматӥз общедомовой счётчик со 17-тӥ ар ӵоже. И соосты ӵошатыса можно учкыны платёжкаысь цифраез шонер яке шонертэм, и сое ӵошатыны вот со информациен, кудӥз сайтаз вань. 2017-тӥ арын куартолэзь кезьыт луиз. Улон коркаос понна эстӥськон вакыт кема кыстӥськиз, лыдъя Александр Евсеев. Озьы ик лыдэ басьтыны кулэ мукетсэ но. Туала автоматика тӥрлык ӧвӧлтэмен тросаз юртъёсын сӥзьыл тулыс но шуныт сётӥське тол вакытэ кадь, сое шыръяны луонлыкъёс ӧвӧл. Шаерысь 50 нылпи садъёсты выльдыны кулэ. Та лыдпусъёсты шараяз Роспотребнадзор. Ижкарын гинэ 10 садъёсысь липетсэс воштоно. Нош тулыс вуэмен ужпум лэчыта. Та дырлы одӥгаз дышетон учреждениын вылӥ этажзы быдэсак ворсамын. Ижысь 245-тӥ нылпи садлэн кыкетӥ этажез ворсамын. Та Роспотребнадзорлэн куронэз. Куать группаосысь нылпиослэн анай-атайёссы, нош со 50 пала покчиос, мукет садъёсын интыос утчано луизы. Ужпум татын ар талэсь азьло кылдӥз. Соку доразы вуылӥзы кар администрациысь ӧнерчиос, оскытӥзы, сад выльдэмын луоз. Лэсьтэмын вал проект. Уже кутоно уксё но 6 миллион манет висъямын. Но подрядчик уж борды ӧз кутскы. Табере выльдонэз кулэ карись нылпи садъёс 10 котыр ни. Али кар администрациын лыдъяло, кӧня коньдон кулэ луоз оглом та ужъёсты быдэстыны. Ужалоз яке ворсамын луоз УдГУлэн Можгаысь филиалэз. Вань-а кулэяськонзы та дышетон учрежденилы лымшор ёросъёсын улӥсьёслэн? Вань-а валче ужан ӧръёссы филиаллэн но кар но ёрос администрациослэн, предприятиослэн? Таӵе огдырысь секыт но туж кулэ юанъёс ӝутэмын вал УдГУлэн Можгаысь филиалаз. Юан сюрыт сылэ: УдГУысь Можгаысь филиалзэ ворсаны быгатозы. Студентъёс арлы быдэ сямен ӧжыт но ӧжыт кылё, туннэ нуналлы соос 60 сяна ӧвӧл. Югдур уродмыны кутскиз 2015-тӥ арысен. Куинетӥ арзэ ини лэземын ӧвӧл филиалэ вылӥ образование басьтон понна пыртыны. И милям вылӥ образование басьтӥсь студентъёсмы ичи но ичи кылё. Вылӥ образование сётон программа татын уретэмын вал дышетонъя Россия министерстволэн ӵектэмезъя. Рособрнадзор мониторинг ортчытэм бӧрсьы та дышетон учреждениос туж трос мукет вузъёслэсь филиалъёссэс сямен пайдаен ужасьтэм лыдъяз. Мы старались этот приём возобновить, многократно обращались в наше министерство, в департаменты министерства, использовали руководителей и районов. Те, кто давно работает, наверное, в курсе. Мы готовили письма, направляли эти письма президенту нашей республики в своё время, главе республики, министру образования и науки Российской Федерации. Та дырозь номыр ӧз воштӥськы, соин филиалэ кар но лымшор ёросъёсысь кивалтӥсьёсты ӧтизы. Юан мер сётэмын вал: кулэ-а филиал. Быгатэ-а со, валамон, аслаз студентъёсыз пыр мер но экономика удысъёсты азинтыны, юрттыны. Быгато-а улонэ пыӵаны наукаен герӟаськем но, шуом, филиаллы но администрацилы яке филиаллы но предприятилы пайда вайись огъя проектъёс. Пумиськонэ вуэм кивалтӥсьёс пусйизы: филиал кулэ, сое одно утьыны тыршоно. Та асьмелэн нишамы быриз ке, милям егитъёс кошкыны кутскозы Бигер пала. Отын тани Елабугаын туж пӧртэм трос специальностьёссы вань, и, мыным кажется, соос, со ласянь туж гибкий, шуод-а, мар-а, соос любой сыӵе моментъёсты сразу улонэ кутыны быгато. Возможность вань туннэ отчы кыльыны. Татчы бертэмзы туж плотно. Пумиськонын ик кенешемын Кун Думаын Удмуртиысь ужась депутатъёслы вазиськон гожтыны. Соос та юанэз дышетонъя Россия министерствоын сэртыны мед тыршозы. Федерал министерство ик вазиськон гожтыны дась филиалын вылӥ образование басьтыны мылкыд карись егитъёс но соослэн анай-атайёссы. Нош огъя ужез чакласа возёз мерлыко кенеш, со филиал бордын ик кылдытэмын луоз. Но вераны кулэ, та ужез вормыны туж ӧжыт дыр кылемын. Инвожо пумын пӧсьтолэзе ини абитуриентъёс вузъёсы ужкагазъёссэс сётыны кутскозы. Соин та ужез со дырозь вуттоно вылэм. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дырпусъёсты, историысь чуръёсты тодэм тырмыт ӧвӧл, соосты валаны но валэктыны быгатоно. Таӵе куронъёсыз дышетонъя федерал стандартлэн история тодметъя. Соос ОГЭлэн но ЕГЭлэн тестъёсазы шӧдӥськозы. Куронъёсты быдэстон сярысь вераськон мынӥз история тодметэн дышетӥсьёслэн пумиськоназы. История тодметэн дышетӥсьёс тазьы конференцие 11-тӥ ползэ люкаськизы ини. Таяз радэ сюлмаськытӥсь юанъёс трос. Али вань историко-культурный стандарт, сое али гинэ пырто школае, соин ик туж значимой луэ историкъёсты котькуд вакытэ та стандартъя люканы, со сярысь вераськыны. Дышетон программае кун стандартъёс пыӵаны кутскемен, шӧдскымон воштӥське укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн но 11-тӥ классэз йылпумъясьёслэн кун экзаменъёссы. Историко-культурный стандарт кутэм бере туж трос ватсаськиз, шуом-а, мар-а, ӧжыт ЕГЭлэн но туслыкез воштӥськиз, потому что ми али туж паськыт басьтыны кулэ личностез но, культураез но, духовностез но, датаосты но. То есть паськытаз милям, паськытаз тестъёсмы. Со сярысь ик вераз Москваысь вуэм эксперт, историяя тестъёсты дасянъя федерал комиссилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Игорь Артасов. ФГОСъя лыдпусъёсты, учыръёсты тодэм гинэ тырмыт ӧвӧл, соосты нылпиос валаны но валэктыны быгатыны кулэ. Игорь Артасовлэн верамезъя, туннэ шугъяськон ӵапак со бордын. Ӵемысь дышетскисьёс кулэ материалэз тодо, нош валэктыны уг быгато. Они могут это запомнить, заучить, и это совершенно другой уровень. Это не значит, что они понимают. А вот здесь вот, в новой модели, это задание продолжается и продолжается таким образом. Объясните, почему, да, почему вот это стало причиной вот этих великих реформ, да? Вот то, что вы выбрали, стало причиной великих реформ. И им своими словами, ну, развёрнутым уже ответом надо объяснить вот эту связь. Выль моделья история тодметъя экзаменын тест понна кык балл пуктӥськоз. Нырысетӥ балл тестысь вариантсэ быръем понна, кыкетӥез — сое ас кылыныз валэктэмез понна. Экзаменъёсты пиналъёс али мылкыд каремзыя гинэ быръё, но вераськонъёс мыно соосты одно сётоноосыз пӧлы пыртон сярысь. Эскерон вылысь 2020-тӥ арын огъя кун экзаменэз пилот программая выль сямен сётыны кутскозы. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы но кивалтӥсьёс туннэ Ижысь аптекаосты ортчизы. Эмъюмен вузкарисьёслэн вань ужкагазъёссы эскеремын вал: лицензиоссы, ӝожтӥськонъёсын книгаоссы. Та кагазъёсты котькудӥз эмъюм басьтӥсь мурт курыны быгатэ. Нош аптека соосты одно сётыны кулэ. Со сяна эскеремын вал улонэз утьыны тужгес кулэ луись эмъюмъёслы дунъёс но. Списоке 11 препарат пыртэмын. Соослы дунъёс кун кивалтэтэн юнматэмын. Соин тупатэм гожез аптекаосты ортчыны уг яра. Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсезлэн Надежда Михайловалэн верамезъя, пуктэтэз тӥян учыръёс шараямын ӧвӧл. Ватсалом на, таӵе эскеронъёс азьланьтӥськозы на. Соос Ижкарын гинэ уз, шаерысь мукет каръёсын но ортчозы. Удмуртиын валтӥсь прокуратуралэн куремезъя трос калык люкаськон интыосын ватсаса эскеронъёс ортчозы. Та дырозь ваньмыз сямен бадӟым вузкарон центръёс чаклан-эскерон пыр потӥзы ни. Тросаз тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥян уно учыръёс шараямын вал. Озьы прокуроръёс Ижысь «Тройка» центрез, Можгаысь «Спутник», Глазкарысь «Россия» но Воткинскысь «Айсберг» огъетъёсты ворсаны курись искен судэ вазиськизы. Ву тудӟон ласянь югдур шаерамы сак эскерыса возиське но азьвыл чакланъёсъя ортче. Та нуналъёсы элькунысь вань шуръёс усьтӥськизы ни. Нош тужгес шукырес вакытэз вуоз толэзь пумын. Та сярысь верамын вал шуэрес учыръёсты алонъя но палэнтонъя элькун комиссилэн кенешоназ. Арлэн та вакытэз трос сюлмаськонъёс вае Ижкарысь Ленин ёросын улӥсьёслы. Туннэ ваньмыз сямен ву кошкон канаваос, гумыос чылкытатэмын. Но шугъяськон кылдытэ на Иж тымет. Туж ӵаляк ке шуныт луиз, соку тӥни Иж прудысь туж трос ву лэзьыны кулэ луэ. Пруд улын милям ещё кык урам вань, тямыс улон коркаос, частный коркаос, со урам Луговая нимаське и Маяковского. Соос тоже дасяськемын, марысь мар ке вераськемын, тани общежитие кутыны, пызь сиёнэн соосыз сюдыны, ву кулэ луиз ке. Кам но буй шуръёс вамен выжез ортчем понна ӧжытгес коньдон тыроно луоз. Акция 18-тӥ оштолэзе кутске. Чакламын шоро-куспо секталаем транспортэн выжисьёслы. Озьы 3,5 тоннаозь кыскись транспортэн, грузовикъёсын но микроавтобусъёсын выжем понна выль тарифъя 500 манет тыроно луоз. Азьвыл 900 манет басьто вал. Легковой автомашинаосын выжъёстэ ортчем 550 манет интые 350 манет сылоз. Тодады вайытом, переправаын ичи трафиклы луыса, Удмуртия концессионеръёслы ватсаса коньдон тыре. Соослэн ас ваньбуретазы объектъёс 49 ар луозы, бӧрысь соос улослы выжозы. Удмурт кун университетлэн лыдӟиськоннияз Михаил Атамановлэн «Происхождение удмуртского народа» книгаезлы презентация ортчиз. Тодосчилэн та ужез поттэмын вал ини 2010-тӥ арын. Таиз книга выль ивортонъёсын ватсаса дасямын. Татын тужгес мур шараяське авторлэн этнографи, фольклор, археологи но антропологи удысъёсын вылӥ тодонъёсыз. Презентацие лыктэмъёс бадӟым дунъет сётӥзы Михаил Атамановлэн пӧртэм ӧръёсъя удмурт калыклэсь историзэ эскерыны быгатонлыкъёссэ. Какую бы отрасль нашей культуры ни взять, там совершенно фундаментальный труд. Если литература, то это «Тангыра», эпос. Если это наука, то происхождение удмуртского народа. Если это чисто духовная сфера, переводческое дело, это, конечно, Библия. Михаил Атамановлэн книгаеныз тодматсконын вань вераськисьёс пусйизы авторлэсь удмурт культура, истори, тодос удысъёсын бадӟым инты басьтэмзэ. Удмурт калыклэсь кылдэм историзэ, воршуд нимъёссэ, ас нимъёссэ, инты но шур нимъёссэ, калыклэсь сям-йылолъёссэ, дӥськутъёссэ, осконъёссэ, вераськетсэ эскеронъя Михаил Атамановлэн трос научной ужъёсыз нимаз поттылэмын. «Происхождение удмуртского народа» книгаяз автор вань со тодонъёссэ огазея. Та книгаын огазеямын трос тодослыко удысъёс, научной удысъёс шуиськомы ини. Отын кыл ласянь но лингвистикая, археология, этнография и антропология. Солэн, та адямилэн, сыӵе котьма ласянь адӟонэз, шӧдонэз тани та книгаын адӟиське и мур со. Михаил Атамановлэн «Происхождение удмуртского народа» монографиез потӥз 2010-тӥ арын. Выль издание тодослыко материалъёсын ватсаса поттэмын. Книга наукаен вырисьёслы гинэ чакламын ӧвӧл, огшоры лыдӟись понна но тунсыко. Мылкыд карисьёс шедьтозы валэктон, кыӵе воршудысь потэмын соослэн выжызы, кыӵе вакытэ но кытын улыны кутскизы удмуртъёс, ма муген кӧчылӥзы одӥг интыысь мукетаз. Туж тунсыко солэн лэсьтэмын озьы ик, удмурт кылын пӧртэм-пӧртэм асэстэм кылъёслэн кутӥськемзы но, со ваньмыз герӟаськемын удмурт калыклэн историеныз. Кин ӵош со улэмын, кытын соин ӵош улэмын, соосын ӵош улэмын, и вот кызьы пыремын со кылъёс удмурт кылэ. Михаил Атаманов та книгаез пыр тодматэ мукет калыкъёсты дуннеысь одӥгез вашкала этносэн, удмуртъёсын. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Священный Синод шаерамы улэм Николай Чернышев протоиерейез но солэсь Варвара нылзэ ӟуч черклэн курадӟытыса быдтэм муртъёсыз но исповедникъёсыз пӧлы пыртӥз. Табере соос ваньмыныз сӥлы кароно дун сьӧлыктэмъёс луизы. Николай Чернышев протоиерей но солэн Варвара нылыз Удмуртилэн улосвылаз ватэм нырысетӥосыз дун сьӧлыктэмъёс. Соослэн шайгузы Воткинскын Преображенской черкын. Ыбемын 1919-тӥ арын кыкетӥ толшоре. Туннэ Удмуртиын кутскон сётэмын Чайковскийлэн вордскем шаераз калык куспо крезьгуро фестивальлы. Туэ со 61-тӥзэ ортчоз. Азьвыл аръёсы сямен, фестиваль кӧня ке нунал ӵоже кыстӥськоз, йылпумъяськоз куартолэзе гинэ. Та дыр куспын шаерын улӥсьёс крезьгуро дуннеысь трос тодмо нимъёсын тодматскыны быгатозы. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.